watu wa Kericho. Icera-inĩ rĩake hamwe na atongoria arĩa maranyita mbaru kĩama kĩa UDA icigo-inĩ cia Kedowa, Kipkelion ya irathĩro na Belgut kaunti-inĩ ya Kericho, mũnini wa President William Ruto augĩte angĩkoya ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte nĩ agatĩĩa ciugo ciake cia kũrehe ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ, gũkũ akĩhũrana na ũteti wa ũkabira, akiuga nĩguo aragucia bũrũri na thutha. Heri wapatanishi, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Tumetengeneza chama ya UDA tukiungana na viongozi wengi Kenya, wabunge karibu 160 wameungana kukataa ukabila, kukataa chuki, kukataa migawanyiko, na wakasema tutasimama pamoja kama jamii zote za Kenya. Ruto arauga tabarĩra iria citanakinyanĩra hĩndĩ ya ũtongoria wa Jubilee nĩcio akaiga mũhari-inĩ wa mbere, gũkũ atongoria arĩa makũmumagarĩtie magĩkindĩra wagĩrĩru wa kĩama kĩa UDA. Unaona sisi wote tuko ndani ya chama cha kitaifa, chama ambacho kitaleta mwisho ama kikomo siasa ya ukabila, siasa ya migawanyiko na siasa ya kupiganisha watu. Tumeingia chama cha UDA kusudi kuunganisha Kenya na kuvunja ukabila ili tujenge nchi ambayo nia yake ni kuweka Wakenya pamoja. Ile sisi tunataka ni mwaka ujao. Wewe vile umesema sisi tunakubali, weka kando pesa ya serikali ili wananchi waombe free of charge without any interest. Akina mama wafanye biashara, vijana wainuke ili tuweze kusongesha uchumi wetu kwenda mbele. I challenge all other political leaders to walk away from ethnic, sectarian, regional political parties and dare build a national political party so that we can compete on the same basis. A national party against a national party. Gũthondeka mĩeke ya mawĩra, kuoherera ahũri biacara, o ũndũ ũmwe na gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ, iganda na ũrĩmi nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Ruto akoretwo akĩrongoreria kambĩini-inĩ ciake. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kenyugo Mwaũra. Mimi kwa majina ni Councillor